السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में इस बात Geçen hutbede şundan bahsettim. Yüce Allah der ki, duaların kabul edilişi için Yüce Allah'a kamil olarak inanmak, tam olarak inanmak ve ona bütün güçlerin sahibi olarak kabul ettiğini düşünerek ondan dilemek ve onun buyruklarına amel etmek gereklidir. Yüce Allah'ın buyrukları nelerdir? Geçen hutbemde de dahi ben bundan bahsettim. Bunun için Yüce Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim gibi yüce bir kitap bahşetmiştir. Bu kitapta Yüce Allah'ın bütün buyrukları, bütün emirler ve yasaklar mevcuttur. Yüce Allah dedi ki فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي benim kullarım benim buyruklarıma inansınlar. O buyruklar Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Onları kabul etsinler. Bunun sonucunda Yüce Allah duaları dahi kabul edecek ve nur dahi insana nasip olacak. Allah-u Teala der ki sonunda ne netice çıkacak? Allahum yarşudun. Onlar hidayeti bulsunlar diye. Ve bu hidayet sonucunda benim yakınlığımın manzaralarını görsünler. Onlar doğru yolda yürüyenler olsunlar. Onlara yol gösterilsin. Onlar hayırdan yana olsun, kötülüklerden korunanlar olsunlar. Kendi yaratılış gayesini de tamamlayan olsunlar. Ve yüce ahlak vasıflarına bağlı kalarak birbirlerinin hakkını verenler olsunlar. Bunlar yalnız Ramazan'da mı gerekli olur? Ki özel olarak bundan bahsedilmiştir. Biz eğer Ramazan'da Yüce Allah'ın buyruklarına amel edersek o zaman müstakil olarak hidayet bulmuş mu olacağız? Ramazan'da amel ettik diye Ramazan yalnız bu işler için özellikle hatırlatmak için olur ve bu terbiye ve mücahede netice ayında biz terbiye alarak mücahede ederek ya mücahede etmeye çaba sarf ederek birbirimizi görerek
Yüce Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yollarını arayalım. Aramızdan bazı iyi amel edenler, bazı iyi ibadet edenler güzel ahlak vasıflarındadır. Onlar bir araya gelirler ve birbirlerini içtimai bir şekilde görürler. Fırsat ellerine geçer. Bundan kendi durumlarına dahi dikkatleri çekilir. İçtimai ve infiradi, kişisel olarak Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek biz ona yaklaşalım. Kendi dualarımızın kabul edilişini dahi görelim ki müstakil bir şekilde Yüce Allah-u Teala'ya yaklaşarak kendi dünyamızı ve akıbetimizi süsleyenler olalım. Kur'an-ı Kerim'de birçok buyruk vardır. Onları yapmak yahut ondan uzak durmak Allah-u Teala bize emretmiştir. Onlardan uzak durun yahut onları yapın. Arada bir onları hatırımızda tutmamız lazım. Tekrar etmemiz lazım. Şu anda ben bazı buyrukları ele aldım. Temel buyruk ki daima onu gözümüzün önünde bulundurmamız lazım. O da insanın yaratılışın gayesidir de o Allah-u Teala'nın ibadetini yapmaktır. Yüce Allah'ın buyurduğu gibi ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bunun tercümesini şöyle yapmıştır. Ben cinleri ve insleri şu gaye için yarattım ki onlar bana ibadet etsinler, bana tapsınlar. Bu konuyu ben birçok defa daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Sık sık buna dikkatinizi çekiyorum. Fakat aramızdan birçok kimse birkaç gün bunu hatırında tutarlar. Sonra unuturlar. Hatta ki ben biliyorum, ben gördüm, bazı hayatlarını vakfetmiş olanlar, hatta din bilgisine sahip olanlar dahi ve bilgisel olarak onun önemini anlarlar. Bunlar dahi buna dikkat etmezler. Nasıl ki dikkat etmeleri gerekiyorsa öyle dikkat etmezler. Sonra cemaat yöneticileri vardır. Toplantılarda bilgisel yeteneklerini göstermeye çalışırlar. Birisinin muamelesi ileri sürülürse ona Kur'an ve hadisin ile havale referans vererek ona yol göstermeye çalışırlar. Fakat bazı kimseler öylelerdir ki bu temel buyruğuna onların dikkati nasıl olması gerekliyse öyle değildir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde der ki siz şunu iyi biliniz. Sizi yaratmakla Allah-u Teala'nın gayesi şudur. Siz onun ibadetini yapasınız ve onun için olasınız. Dünya sizin asıl gayeniz olmasın. Ben sık sık bu ameli beyan ediyorum. Gayem şudur ki bu bir tek sözdür ki bunun için insan bu dünyaya gelmiştir. Ve bu sözdür ki insan ondan uzaktır. Mesih Maud Aleyhisselam bunu daha da açtı daha sonra. Dünyayı hedef haline getirmenin anlamı bu değil ki siz temel görev dahi yapmayasınız. Tabi onu da yapın. Ancak ibadet görevi hatta yaratılış gayesi sizin ilk tercihiniz olmalı. Bugünlerde Ramazan'da genellikle buna amel ediliyor. Geceleyin yatsı namazı dahi batılı ülkelerde çok geç oluyor. Namazdan bitirmez saat 11'i çeyrek geçmiş oluyor. Sonra bazı kimseler teravih namazı dahi kılarlar. Camilerde teravih dahi kıldırır. Eve gidinceye kadar yatacaklarına kadar 12 saat yarım gibi olur. Sonra 2-2.30'da
Sahur için mutlaka kalkıyor olacaklar ve nafile namaz dahi kılıyor olacaklar. Cami namaz için dahi gelirler. Bu da ispat ediyor ki eğer irade varsa, yalnız bilgisel olarak bilmek değil, ameli çaba dahi varsa, o zaman ibadetin en şekli namazda tembellik göstermesinler. Hatta çaba sarf ederek gelsinler. Mescidlerde namaz, cemaat ile birlikte namaz eda etmek Allah-u Teala'nın buyrukları ile olur. Onun için bu Ramazan'da hayatlarına vakfetmiş olanlar, onlar söz verdiler. Biz dinimizi dünyadan üstün tutanlarda olacağız ve en ilk saflarda olacağız. Bütün güçlerimizle çaba sarf edeceğiz. Ve yöneticiler ki cemaat üyeleri onları görüyorlar ve onları seçiyorlar ki onlardan daha iyidirler. Onlar bir örnek olmalıdırlar. Onlar çaba sarf etmelidirler. Yalnız Ramazan'da değil, Ramazan'da Allah-u Teala'nın söylediği yola göre ibadete önem vermemelidirler yalnız Ramazan'da. Ve yalnız günleri saymasınlar ki şimdi 13 gün kaldı, 12 gün kaldı. Biz ondan sonra daha önce eski davranışa geri döneceğiz. Aksine çabaları şöyle olmalı. Bu Ramazan'ın terbiyesi ve mücahede bizi ibadetimize dikkat etme konusunda bizde bir iyilik yaratmıştır. Biz onu müstakil olarak hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Örneklerimizi ileri sürmeliyiz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasını ileri sürdüm. Çok sancılı bir şekilde Mesih Aleyhisselam dedi ki ben sık sık dikkatinizi çekiyorum. Bu konuda birçok iktibas dahi ileri sürüyor Mesih Aleyhisselam ki daha da bu konuyu açılmış oluyor bunlarla. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde der ki Allah-u Teala'nın iradesi insanı yaratmakla yalnız ibadet ise o zaman mümin başka bir şeye maksud haline getirmemeli. Nefsin hakları caizdir fakat nefsin itidalsızlığı caiz değil. Nefsin hakları şu bakımdan caizdir ki o tamamen boş kalmasın. Siz bunları şu gayeyle işletin. Bundan istifade edin ki siz ibadet edebilirsiniz. Şu gaye için ki sizin asıl gayeniz olsun. Hayır öyle olmasın. Nefsin hakları eda etmenin hadiste dahi zikri vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sizin nefsinizin dahi üzerinizde hakkı vardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam der ki şüphesiz bu hak vardır. Fakat bunda itidal olmalı. Orta bir davranış olmalı. Caiz nefsin haklarını eda edin. Çünkü bu haklar Allah-u Teala insanın yaratılışında yaratmıştır. Onun için bunları eda etmek pek gereklidir. Bunlardan istifade edin. Yoksa bazı şeyler öyledir ki eğer onlar kullanılmazsa, hakkı verilmezse, nefsin hakkı, bazı hisler yok olur ki o da asıl gaye değil. İnsanın yaratılışının aksine ibadet gayesiyle birlikte onları kullanmak dahi pek gereklidir. Yüce Allah-u Teala'nın yarattığı özellikleri ve güçleri kullanmak gereklidir. Ve kullanmamak Allah-u Teala'ya şükürsüzlük yapmak demektir. Şükür etmemek demektir. Bir sahabiye vardı. Kötü bir durumdaydı. Ne hazırlanırdı ne de
tarak kullanırdı. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Şöyle pis kalıyor. Kendisi sordu. Dedi ki ben kimin için hazırlanayım? Benim kocam hem gece gündüz ibadet ediyor hem de geceliğin ibadet ediyor. Resulullah kocasını çağırdı. Ona dedi ki senin kendi nefsinin senin üzerinde hakkı vardır. Karının senin üzerinde hakkı vardır. Demek ki bütün haklar eda edilmeli. Fakat gaye, yaratılış gayesi daima gözlerimizin önünde olmalı. Nefsin hakları dahi eda edilecek. Sağlıklı olacak insan. Sağlık olursa ibadet dahi güzel bir şekilde olabilecek. Sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Yersiz olarak haram etmekle helal dahi haram haline gelir. Ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun buyurmuştur. Bundan apaçıktır ki insan ibadet için yaratılmıştır, ancak bu gayeyi tamamlamak için ne kadar gerekliyse eğer ondan daha fazla alırsanız helal olursa yine de boş oluşundan dolayı kendisi için haram olur. Caiz istimal, caiz kullanılış caizdir her şeyin. Fakat gereğinden de fazla kullanmak helal dahi onu haram haline getirir. Bir insan gece gündüz nefsani lezzetlere meşgul ise o ibadetin hakkını nasıl verecek? Mümin için gereklidir ki acı bir hayatı benimsesin. Fakat ayyaş olmakla onun hayatının 1/10'ini dahi elde edemez. Sonra diyor ki asıl gaye insanın yaratılışın şudur ki Rabbini tanısın ve ona itaat etsin. Nasıl ki Allah-u Teala buyurmuştur. Ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cin ve insleri şu gaye için yarattım ki onlar benim ibadetimi yapsınlar. Fakat ne kadar yazıktır. Dünyaya gelen insanların çoğu yetişkin hale gelince kendi görevlerini anlayacaklarına ve yaratılış gayelerini anlayacaklarına Allah-u Teala'yı terk ederek dünyaya meyil ederler. Ve dünyanın malı ve onun saygınlığını o kadar o kadar isterler ki Allah-u Teala'nın hissesi, payesi çok az olur ve bazı kimselerin hayatında hiç olmaz. Allah-u Teala onlar dünyaya fani olmuş olurlar. Onlar bilmezler ki Allah vardır. Evet, o zaman anlarlar. Ne zaman ki melek gelip onların ruhunu geri alır. Dünyanın işlerinden çıkarlar. Ne zaman ki ölüm saati varsa. Hatta çoğu dünyadaki insanların öyledir ki ölüm zamanında dahi maddi para ve onu korumayı çalışırlar. Bir müminin durumu böyle olmaz. Ancak ölüm zamanında yalnız buna dikkat edecek ki ben dünya malını koruyacağım. Fakat sağlıklıyken birçok kimse vardır. İman etmelerine rağmen ki onlar bu gayeyi unutarak ki hayatın gayesidir bu. Dünyadaki gayeleri aramak için daha fazla çaba sarf ederler. Daha kaygılı olurlar. Onun için her birimiz bu gayeyi önde tutmalıyız ki hayatımızın gayesini tamamlayanlar olalım. Ve bu Ramazan'ı dahi, Ramazan'dan sonra dahi bizim dikkatimiz Yüce Allah-u Teala'nın ibadetine olsun. Ve bunun için camileri doldurun emri var ya, onu biz gözlerimizin önünde bulunduralım. Mesih Muhammed Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. İnsanın kalbinde Allah-u Teala'ya yaklaşmanın bir sancısı olmalı. Allah-u Teala'ya yaklaşmak için bir sancısı olmalı ki onun neticesinde Allah-u Teala'nın yanında değerli olacak. Değerli bir şey haline gelecek. Allah-u Teala'nın
elde etme sancısı olursa o zaman Allah-u Teala yanında o insan değerli bir varlık haline gelecek. Onun için her kim Allah-u Teala'nın yanında değerli ise, değerli bir varlık ise odur ki ancak gerçek lütf, gerçek hidayet bulan da ancak odur. Ve Allah-u Teala'nın sevgisini elde eden de ancak odur. Yüce Allah namaz ve ibadetin konusunu birçok yerde beyan etmiştir. Nur suresinde Allah-u Teala der ki Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salate ve itaiz zakate yakhafuna yawman tatakallabu fihil kulubu vel absar. Öyle erkekler, yüce erkekler vardır ki onların ticaretleri ve alışverişi Allah-u Teala'nın zikrinden yahut namazı ikame etmekten yahut zekat vermekten onlara gafil kılmaz. Onlar kalplerin korkudan dönecekleri günden korkarlar ve gözler dahi. Bu ayet-i kerimede öyle insanların örneği vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yazdığı gibi onlar Allah-u Teala'nın yanında varlıklı, değerli varlıklar haline geleceklerdir. Ve bu onur en fazla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablarının eline geçti. Onlar Allah-u Teala'nın sevgilileri haline geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eshablar hakkında buyurdu ki onlar sizin için yol gösterenlerdir. Onlara tabi olun. Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselam bu ayeti izah ederken şöyle diyor: adamın birisinin zikri, Tezkeretul Evliya'da zikri vardır. Binlerce parayı alıyordu. Bir zat onu gördü ve keşfen ona baktı. Öğrendi ki onun kalbi bu kadar para almasına rağmen çalışıyor, para alıyor, çok meşguldür. Bu kadar para ele geçmesine rağmen Allah-u Teala'dan bir saniye için gafil değil. İşini dahi yapmaktadır. Fakat Allah'tan gafil olmamıştır. Diyor ki böyle insanlar hakkında Allah-u Teala buyurmuştur. La tulhihim ticaretun ve la beyn an zikrillah. Hiçbir alışveriş ve ticaret onları gafil etmez ve insanın kemali de bundadır. Dünyadaki işlerine dahi meşgul olsun ve Yüce Rabbini dahi unutmasın. Diyor ki o eşek ne faydalıdır ki üzerine yük taşıdığı zaman yere çöksün. Boş olursa çok yürüsün. O methedilmeye değer değil o hayvan. Bazı bölgelerde yük taşımak için kullanılır. Yahut öyle bir fakir ki köşeye otururlar. O da bir zaaf gösterir. Bu dahi gözlerimizin önünde olmalı bu yön. İbadet gayedir. Fakat asıl dünyadaki işler dahi olsun. Bazı insanlar köşeye otururlar, fakir olurlar. Dedi ki onlar zaaf gösterirler. İslam'da rahbaniyet yoktur. Biz asla demeyiz ki çocukları ve karıları terk edin ve dünyadaki işleri terk edin. Hayır. Aksine görevini yapmalı. Tacir kendi ticaretini yapmalı. Ancak dini üstün tutmalı. Bu şart budur. Bunun örneği dünyada da mevcuttur. Tacir ve görevli ticaret ve işini güzel bir şekilde yaparlar. Yine de çocuklara, karılara sahip olurlar ve onların hakkını dahi verirler. Bir tarafta işleri dahi vardır, görevleri dahi vardır. Fakat ev görevlerini çocukların, kadınların hakkı vardır. Onların eda ederler. Bunlar hep birlikte olur bütün bu şeyler.
Aynı şekilde bir insan bütün bu meşgalelerle birlikte Allah-u Teala'nın hakkını eda edebilir ve dinini dünyadan üstün tutarak güzel bir şekilde hayatını geçirebilir. Namazları korumak konusunda Yüce Allah der ki hafezu alas salavate ve salatil vusta ve kumu lillahi kanetin. Kendi namazlarınızı koruyunuz. Özellikle merkezi namazı koruyunuz ve Allah-u Teala'nın önünde itaat ederek durun. Bu ayet-i kerimede özellikle insanların dikkati namaza çekilmiştir. Ki onlar için hiçbir namaz hiçbir şekilde olsun. Eğer sabah namazında geceleyin uzak uyanık kaldıklarından dolayı ya tembeklerinden dolayı sabah namazını kılmak zor ise onun için salat-ı vusta sabah namazıdır. Eğer iş tacir için öğle yahut ikindi namaz kılmak zor ise bu onun için salat-ı vusta budur. Ortadaki namaz. Anlam şudur ki bir şeyi koruyan korumalıyız o namazı. Bir insanın itaati tam olur ne zaman ki bu namazları tam zamanında eda ederse ve onların hakkını eda ederek namazı eda eden olursa. Değil ki çarçabuk gelsin ve hemen eda ederek gitsin. Sonra başka bir buyruk Kur'an-ı Kerim'de vardır. Allah-u Teala sözleri verine sözleri tamamlamak ve onlara bağlı kalmanın emri vermiştir. Allah-u Teala'ya verilen sözler dahi vardır ve kullarla yapılan anlaşmalar dahi vardır. Allah-u Teala ile olan anlaşma Allah-u Teala'nın dini hakkındadır. Müslüman olmak. Sonra biz Ahmedilere özellikle vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın biyetine girmek sözleşmesi vardır. Antlaşması. Dinimizi dünyadan üstün tutma sözünü verdik. İslamiyet'in talimatına amel etme sözünü biz verdik. Bütün bunlara bağlı kalmanın anlaşması vardır. Allah-u Teala'nın hakkını eda etme bizim dikkatimizi çeker. Bütün bu biyetin kapsamındadır ve kullarının hakkını vermeye dahi dikkatimizi çeker. Bu yöne dikkat etmeliyiz. Allah-u Teala der ki وَاَوْفُوا بِعَهْدِ اللّٰهِ اِذَا آهَدْتُمْ وَلَا تَنْقُزُوا الْاَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللّٰهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا اِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. Allah-u Teala'nın sözleşmesini tamamlayınız. Allah-u Teala verdiğiniz sözü tamamlayınız. Ona söz verdiğiniz zaman ve yeminleri kesinleştirdikten sonra bozmayınız. Allah-u Teala'yı kefil tutmuşsunuz. Allah-u Teala kesinlikle bilir sizin ne yaptığınızı kesin olarak bilir. Bu apaçık buyruktur. Sizin iki sözleşmeniz vardır. Birisi Allah'a verdiğiniz sözleşme kesinlikle İslamiyet'in talimatına göre amel etmek sözleşmesidir ve biyet sözleşmesidir. Böyle sözleşmedir ki ben İslamiyet'e girerek Müslüman olarak adlandırılarak Allah-u Teala'nın bütün buyruklarına göre amel edeceğim. Ve ikincisi şu beyan edildi ki siz kendi aranızdaki sözleşmeler yapıyorsunuz, anlaşmalar. Onları dahi tamamlayınız. Burada Allah-u Teala dedi ki siz Allah-u Teala'yı kefil tuttunuz. O sözleşmeyi tamamlamanız lazım. Bunun anlamı bu değil ki her nerede açık olarak Allah-u Teala'nın adını anarak Allah-u Teala kefil tutulmazsa orada sözleşmeyi bırakın. Yeminlerinizi bozunuz bir zararı yok. Sözleşmenizi tamamlamayınız zararı yok. Hayır. Aksine her sözleşme yaptığınız her anlaşma
पहली बात तो ये है कि इंसाफ और सच्चाई की बुनियाद पर होना चाहिए Birincisi şu ki और जब doğruluk üzerinde olmalı नाकल करते हो ve her ne zaman adalet üzerinde, doğruluk üzerinde anlaşma yaparsanız Allah-u Teala'nın emri vardır. बुनियाद इंसाफ होना चाहिए क्योंकि एक मोमिन का Temel doğruluk ve कायम होना जरूरी है गोया दूसरे adalet üzerinde olmalı. Bir mümin adalet ve doğruluktan yana olmalı. Diğer kelimelerle biz Allah-u Teala'nın yeminini ederek yahut onu kefil tutarak bir sözleşme yaparsak yahut yapmazsak, fakat Allah-u Teala'nın talimatıdır ki siz insaf ve adaletten yana olun. इंसाफ और सच्चाई की Onun için hangi anlaşma वो अल्लाह ताला doğruluk ve adaletten yana olursa Allah-u Teala'nın kefaletine girecek. Bu konuyu anlamak gereklidir. Bir mümin bütün sözleşmeleri tamamlamalıdır. अगर इस बात की Eğer bunu हकीकत को हम समझ लें önemini biz anlarsak धोखाधड़ियों her çeşit kavgalar ve aldatmalar मुआशरा पाक हो सकता ve suçlamalardan bizim toplumumuz tamamlanmış olabilir, temizlenmiş. Aile meselelerinde dahi bazı problemler olur, onlar asla ortaya çıkmaz. Orada dahi sözleşmeler bozulur. Bugünlerde ben gördüm. Dünyadaki hırslarından dolayı sözleri bozmak, aldatmak करने के बाद ve dil sözleşmesini tamamlamak meselesi çoğalmaktadır aramızda. ना सिर्फ ये Ve bunlarla जमात की बदनामी हो yalnız şu değil ki cemaatin adı kötüye çıkarır. Bazen öyle insanların imanı dahi zayi olur. माहिदों को जब इंसान तोड़ता है तो झूठ का सहारा İnsan anlaşmaları bozarsa yalana yapışır. Ve yalan hakkında Yüce Rabbimiz açık olarak uyarıda bulunmuştur. Ondan uzak durun demiştir. Der ki Allah-u Teala फजतनिबुर रिसा मिनल şöyle buyurmuştur. Factenebu risse minel avsane vactenebu kavle zur. बुतों की पलीदी से Yani putların और झूठ pisliğinden korunun ve yalan söylemekten dahi korunun. Bu konuda vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Ben şu anda şu nasihat etmeye gerek yoktur ki siz adam öldürmeyin. खून न बहाओ Birisini öldürmeyin. निहायत शरीर Kan akıtmayın. Çünkü en yaramaz kimse dışında birisi मगर मैं कहता boşu boşuna böyle bir insanı öldürmez. Fakat ben diyorum ki insafsızlık üzerinde inat ederek सच्चाई का खून न करो doğruluğunun kanını akıtmayın. Hakkı kabul edin. अगर बच्चा भी कोई सच्ची बात कहता है Velev ki bir çocuk dahi bir doğru bir şey söylerse onu kabul edin ve inat etmeyin. Ve muhalifte eğer hak olursa hemen kendi kuru mantığınızı terk edin. वो सच्ची बात कहता है Eğer muhalifiniz varsa, doğru şey söylüyorsa, doğru söz, kavga varsa, सच्चाई है bakınız diğer tarafta doğruluk varsa o zaman tartışmaya gerek yok. Mantık göstermeye gerek yok. फरमाया कि सच Doğruluğu kabul edin. और सच्ची गवाही दो Doğruluktan yana olun ve doğru şehadet verin. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi. Factenebu rissa minel evsane vectenebu kavle zur. Yani putların pisliğinden korunun ve yalandan dahi korunun ki o puttan az değil. है वो तुम्हारी राह में बुत है Hakkın kiblesinden yüzünüzü çeviren puttur aranızda. Doğruluğu kabul etmekten sizi başka tarafa çeken bir puttur. अगरचे तुम्हारे बाप Doğru şehadet verin. या दोस्त Velev ki sizin babalarınız, kardeşleriniz ya dostlarınızın aleyhinde olsun. Hiçbir düşmanlığı sizi adaletten ve uzaklaştırmasın. Biz yabancılara bunu söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'in talimatını gösteriyoruz. Bu insaf talimatı budur diyoruz. Fakat aramızda birçok kimse vardır. Bizim kendi aramız meseleler söz konusu olunca biz bunları unutmuş oluyoruz. Sonra bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki putperestlikle birlikte yalandan bahsedilmiştir. जैसा अहमक इंसान अल्लाह ताला को छोड़कर पत्थर की तरफ झुक चुका था Bir ahmak bir insan Allah-u Teala'yı terk ederek puta doğru yönelirse aynı şekilde doğruluğu terk ederek
kendi gaye için yalanı put haline getirir. Onun için Allah-u Teala onu putperestlikle birlikte beyan etmiştir ve ona nispet vermiştir. Nasıl puttan necat almak istiyorsa, necat bulmak, put yaparak ona ibadet için zanneder ki ben bunun ibadetini yapacağım, kendi günahların affını dileyeceğim ve necata kavuşacağım ya gayelerime ulaşacağım der ki yalan söyleyenlerin dahi kendi zihninde bir put yaratır ve zanneder ki bu put vasıtasıyla ben necata kavuşacağım. Ben yalan söyleyeceğim ve benim muamelem hallolur. Dedi ki ne kadar pislik ortaya gelmiştir. Eğer denilirse ki niye putperest oluyorsun? Bu necaseti terk edin. Derler ki nasıl terk edelim? Bunun dışında biz işimizi yapamıyoruz. Başka ne büyük şanssızlık olabilir? Yalana güveniyorlar. Ben size söylüyorum. Sonunda doğruluk daima üstün çıkar. Daima zafere ulaşır. Yalan gibi pis bir şey yoktur. Dünyadaki insanlar derler ki doğru söyleyenler yakalanırlar. Fakat ben nasıl onu kabul edeyim? 7 duruşma açıldı benim aleyhimde. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla hiçbirisinde bir tek kelime ben doğru yalan söylemeye mecbur kalmadım. Birisi desin bir tek duruşmada ben yenilgiye uğradım mı? Allah-u Teala doğruluktan yanadır ve yardımcıdır. Olabilir ki o yalancı bir doğru bir şey söyleyene ceza versin. Bu nasıl olabilir? Eğer böyle olursa o zaman dünyada hiçbir insan doğru söylemeye cesaret gösteremez. Eğer doğru söyleyenler ceza görürlerse o zaman kimse dünyada doğru söylemesin. Ve dünyada Allah-u Teala'ya güvence dahi yoksun ve doğru insanlar ölsünler. Diri diri. Aslında doğru söylemekle ceza görenler doğru söylediler yine ceza gördüler. Aslında doğru sebepten değil, doğruluk sebebinden. Başka diğer bazı gizli günahlarından, pisliklerinden sebebiyle olur. Başka bir günahın yalanın cezası olur. Allah-u Teala onun bütün günahlarını, pisliklerini bilir. Onun birçok hataları olur ve mutlaka birisinde ceza görür. Onun için Allah-u Teala'nın önünde daima aciz bir şekilde eğilerek kendi günahlarımızın affını dilemeliyiz. Yüce Rabbimiz bizim gizli bir günahtan dolayı onun cezasını görmeyelim. Allah-u Teala'nın bir buyruğu şudur. Muttakilerin Allah-u Teala bir alametini şu beyan etmiştir. Vel kaziminel gayza vel afina anin nas. Öfkeyi basanlar ve insanları affedenler olurlar, inananlar. Aff demek kendi aleyhinde yapılan suçu tamamen utanarak başkasını affetmek. Aff budur. Onun için takva sahibi odur ki yalnız öfkesine yenen olmamalı. Aksine affeden dahi olmalı. Muhaf şöyle affetsin ki her kim benim aleyhimde suç yaptıysa ben onu unutmuş olayım. Bu konuda izah ederek ki öfkeyi yaratmanın faydaları nelerdir? Vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle demiştir. Unutmayınız. Akıl ve coşkuda bir düşmanlık vardır, tehlikeli. İnsan coşkuya kapılınca aklı yok olur. Fakat sabreden ve tahammül gösteren ne nur verilir. Onunla akıl ve düşünce aydınlanmış olur. Sonra nurdan nur yaratılır. Öfke ve coşku anında insanın kalbi karanlık olur. Onun için karanlıktan karanlık doğar. Sonra bir yerde dedi ki unutmayınız. Her kim sert davranırsa ve öfkelenirse onun dilinden marifet ve hikmet sözleri asla çıkamaz. Kalbi hikmetten uzaklaştırılır. Hemen öfkelenerek kendisini geçmiş olur. Pis lisanlı, latif pınarından mahrum edilir. İnsanın dilinden kötü, çirkin kelimeler çıkarsa, söverse, küfürler çıkarırsa dilinden o zaman
kalbinde bir nur kalmaz. Dil ve ağız, orada iyi sözler, Allah-u Teala sevdiği sözler, hayır sözleri oradan çıkmaz. Ondan mahrum kalır. Daima bu gibi insanlar kötü şeyler söylerler. Öfke ve adalet bir yerde bulunamaz. Her kim öfkeye kapılırsa aklı yok olur. Aklı kaba olur. Öfkelenirse ve ondan sonra bir şey düşünme kabiliyetini yok eder. Dedi ki hiçbir sahada üstün çıkamaz. Ve öfke yarı mecnun olmaktır. Tam olursa tam mecnun demektir. Delilik. İnsan kendi yeteneklerini tam zamanında ve helal yerinde kullanmalı. Mesela bir öfke kuvvetidir. Eğer itidaldan fazla olursa ortadan, o zaman mecnun deliliğin önü olur. Delilikte ve bunun arasında çok az fark vardır. Delilikte ve öfke arasında az fark vardır. Her kim öfkesine kapılan birisi olursa ondan hikmet pınarı zorla elde edilir. Eğer muhalif olursa onunla dahi öfkeli bir şekilde konuşmasın. Eğer muhalifiniz dahi varsa öfkelenerek onunla konuşmayınız. Yine hikmetle söz söylemeniz lazım. Onun için Allah-u Teala'nın buyrukları burada bizim ahlakım, vasıflarımızı yükselterek bizi Allah-u Teala'ya yaklaştırır. Orada bizim akıllarımıza dahi nur verirler. Ve bununla birlikte birçok düşmanlıklar ve zararlardan dahi insan korunmuş olur. Birçok öfkelenenler ve kavga edenler daima zarar görürler. Biz onu gördük. Hiçbir zaman faydayı elde etmediler. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde der ki, iki kuvvet insana deli yaparlar. Deli haline getirirler. Birisi kötü zan ve birisi öfke, gadab, ifrat sona erdikleri zaman insanı deli haline getirirler. Onun için gereklidir ki insan kötü zandan ve öfkeden korunsun. Çok korunsun. Kötü zandan korunmak için Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize emir vermiştir. Allah-u Teala der ki, Ya eyyühellezine amenu ictenebu kasira minez zanne inna bazı zanne ismun ve la tecessesu ve la yagtab bazukum baza eyyuhibbu ahadukum en yakula lahma ahihe meyten fekerehtumuhu vettakullaha innallaha tavvabur rahim. Ey inananlar, zandan çoklukla ictinab edin. Çünkü bazı zanlar günah olurlar. Ve tecessüs etmeyiniz. Ve aranızdan hiçbirisi başkasının gıybetini yapmasın. Aranızdan birisi seviyor mu ki ölü kardeşinin etini yesin? Siz onda tiksinirsiniz. Ve Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin. Şüphesiz Allah çok tövbe kabul eden ve sık sık merhamet edendir. Bu ayet-i kerimede birinci şey, kötü zandan uzak durmak emri vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki, kötü zan öyle bir hastalıktır, öyle kötü bir şeydir ki insanı körleştirerek insanı helaketin karanlık kuyunun içine atar. Onu körleştirerek. Sonra dedi ki hiç unutmayınız. Bütün pislikler ve kötülükler kötü zandan ortaya çıkar. Onun için Allah-u Teala bunu yasak etmiştir. Dedi ki insan kötü zandan çok korunsun. Eğer bir insan hakkında suizan olursa, kötü zan olursa çoklukla istiğfar eylesin. Başkası hakkında eğer kötü zan varsa onu kalbine yer vereceğine, düşüneceğine yahut başkasını
başkasına zarar vereceğine ondan dolayı kendisi çok istiğfar eylemeli. Ki niye bu kötü zan benim zihnime geldi onun hakkında. Çok istiğfar eylesin ve Yüce Rabbine dua etsin. Ki o masiyet ve onun kötü neticesinden korunmuş olsun. O günahından ve onun son neticelerinden dahi korunmuş olsun. O kötü zandan sonra mutlaka netice gelecek. Bunu küçük bir şey zannetmemeliyiz. Çok tehlikeli bir hastalıktır. Sonra başka bir şey ki Allah-u Teala bize yapmayınız demiştir. Tecessüs etmektir. Yasak etmiştir. Bir insanın günahlarını araştırarak ortaya çıkarmak, bir şey söylemek istemediği şey hakkında mutlaka öğrenmeye çalışmak, çaba sarf etmek ki ben onu öğreneyim. Bunlar doğru değil, yanlıştır. Bundan kötülükler ortaya çıkar. Sonra üçüncü emir şudur, gıybet etmeyiniz. Gıybet etmek öyledir ki, nasıl ki bir insan ölü kardeşinin etini yedi, siz ondan tiksinirsiniz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gıybet hakkında kendisine soruldu. Kendisi buyurdu, bir insanın doğru şeyini o yokken öyle beyan etmek ki eğer o olsa ondan hoşlanmasın, gıybet budur. Doğru bir şeyi o yokken beyan etmek. İster doğru olursa ki o tiksinsin ondan, onu beyan ediyorsanız gıybet budur. Eğer onda o söz yoksa beyan edilen bu buhtandır. Suçlamak. Muttakinin bu görevi değil ki öyle şeyler söylesin. Ki meseleler onun neticesinde toplumda fesat ortaya çıksın. Ne gıybet edeceksiniz ne de başkasını suçlayacaksınız. Onun için Ramazan'da biz istiyoruz ki Allah-u Teala'nın takvasını benimseyelim. Ona yaklaşalım. Bize nasip olsun. Dualarımızın kabul edildiğini görelim. Bu kötülüklerden uzak durmanın ve Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etmeye çaba sarf etmeliyiz. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Biz onun bütün buyruklarına amel ederek ona yaklaşan olalım. Ve Ramazan'dan sonra dahi bizde bu iyilikler devam etsinler. Allah-u Teala'nın ibadet edenleri olalım ve ona kamil itaat edenler olalım. Namazdan sonra ben gayb cenazeyi kıldıracağım bir şehidin cenazesidir. Çodri Halik Ahmet, Çodri Beşir Ahmet'in oğlu Gulzar Hicri Karachi'de halkasında yaşıyordu. 49 yaşında muhalifler 20 Haziran 2016 senesinde geceleyin saat 9:30 civarında kendi kliniğine girerek kurşun atarak şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Detaylara göre Çodri Halik Ahmet diploma sahibiydi tıp konusunda ve bir kliniği vardı evine yakın. Olay günü orucunu açtıktan sonra kliniğine Gulzar Hicri adlı mevkide geri gitti ve orada hastalara bakıyordu. Gece saat 9:30'da 2 kişi geldi ve kurşunladılar ve ondan sonra kaçtılar. 2 kurşun başına ve 2 kurşun göğsüne isabet etti. Hemen yanındaki arkadaş motosiklet vasıtasıyla kardeşine giderek haber verdi. Kendi oğlu arabasını getirdi. Arabasıyla hastaneye götürüldü fakat oraya gitmeden önce şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Karachi'nin aynı halkasında geçen ay Mayıs'ın 25. Mayıs günü bilinmeyen insanlar Davut Ahmet Hacı Gulam Muhyiddin'in oğlunu şehit ettiler. Şehit merhumun ailesine Ahmediye cemaati dedesi Allah bakış vasıtasıyla geldi. Amritsar vasıtasıyla. Onun ailesiyle Amritsar'dan Lokhuva, sonra Rahim Yarkhan'a geldiler. Sonra Şehdatpur geldiler Sanger iline. Şehdatpur Sanger ili
yanında Ahmetpur adlı köyünde 1987 senesinde doğdu. Liseyi bitirdi. Sonra 1988'sinde Karachi'ye taşındı. Diploma aldı tıp konusunda. Bir radyografer teknisyen olarak çalışırdı. Bir laboratuvarda akşamleyin kendi kliniğini de açtı. Sonra laboratuvar görevini bırakarak tamamen kliniğe bağlandı. Şehit merhum birçok iyiliğe sahip idi. Tebliğ yapmayı çok severdi. Gayri Ahmedilere tebliğ yapardı. Namazı hiç kaçırmazdı. Çok iyi bir insandı. Nafile namaz kılan, ibadet konusunda çok ileri safhada olan. Fakirlere para almadan ilaç verirdi. Bazı gayri Ahmediler derlerdi ki sen Ahmedisin fakat yine ne yapalım, şifa senin elindedir. Kendisi Musi'ydi. Cemaat hizmetinde de ileri safhadaydı. Şehit merhum kendi halkasında mal sekreteri ve Zahim Ansarullah görevini yaptı. Geçen 18 seneden beri vakfın sekreteri idi. Görevini yapıyordu kendi halkasında. Çocuklara küçük yaşta karısı diyor ki çocukları da yazdılar. Küçük yaşta dahi namazı da alıştırdı. Kendisi 5 namaz ayrı ayrı tam zamanında eda ederdi. Kur'an-ı Kerim'i her gün tercümesiyle birlikte okumaya alışıktı. Halifenin hutbesini daima dinlerdi ve çocuklarına dinletirdi. Sabah ve akşam MTA'yı mutlaka dinlerdi. MTA en güzel yoldur. Eğer evde terbiye yapacaksanız. Mahallenin görevini yapan, mahalledeki insanlara yardım eden şehit merhumun karısı diyor ki ben bir ay önce 2 meşrup kasesini gördüm. Bu özel bir meşruptur. Sonra diyor ki dünyanın en güzel meşruptur bu. Şehit merhumun şehadetinden sonra anladım bu şehadet meşrubuydu. Daha önce Davud Ahmet şehit oldu. Aynı sokaktaydı, birkaç gün önce şehit oldu. Bu 2 bardak idi belki. Her iki şehadet murad idi. Karısı dışında, kardeşleri dışında bir karısı var. Buşra Halik, 2 tane erkek. Anik Ahmet Cami Ahmediye Rabbata öğrencidir. Aynı şekilde bir oğul Rahik Ahmet'tir. Diş fakültesinde 3. sınıf öğrencisidir. Bir Şimaile Ahmet adlı bir kızı vardır. 16 yaşında. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin. Ve onun çocuklarına, diğer akrabalarına sabır ve hafsala nasip eylesin. Amin. Babalarının hayrı daima onların çocuklarının içinde de devam etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر